article of Confederation's Constitution กฎหมายรัฐธรรมนูญที่พี่อธิบายให้ฟัง Constitution อันนี้คือปัจจุบันนะอันนี้คืออดีตในอดีตที่ปกครองนะคะในรูปแบบของ Article of Confederation เนี่ยมันคือ foundational documents in US that established different forms of government for the country foundation document in US history that establish different forms of government the country so I will tell you the difference between two of this one the first one form of government คือรูปแบบการปกครองค่ะ form of government because article a blue one for the article established as a confederation what is confederations means that most power was held by the state and the central mostly in GED social exam would use the word federal กับ central เหมือนกันบางที they might use the word nation ถ้าเป็นในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็จะเป็นwho's that Donald Trump the next coming one central federal the nation's government was weak because states operate almost like an independent countries they take care of themselves which totally different from constitution ruling the form of government as the federal system เขาจะมี stronger national government which they must share power with the state power held by the state most of the power held by the state but for the federal system is share power between state and federal which we call this sharing power as federalism so the constitution balance the power between states and the federal levels the second one is the structure of government you don't have to even read the passage if you understand next one the structure of government for the article it's only one branch that one branch is Congress do you know the word legislator I don't think so heard of it but I forgot the legislator is the representative from the people and in Thai we call สส สว is the representative of the people like if you're turning 18 in Thailand you have to go and vote for the representative okay หรือ legislator who will work in the Congress to make a laws ก็คือเป็นสส สว ที่เขาจะเข้าไปเหมือนแบบเขียนกฎหมายร่างกฎหมายต่างๆอันนี้คือหน้าที่ของ Congress แบบคร่าวๆนะถ้าเป็นสส in English we call it as a representative of house แต่ถ้าเป็นสวนะ we call it a senate there's only one branch no executive branch ฝั่งของ president which means that there's no president no the judicials ก็คือ judicial branch นะคือฝั่งของศาลเนาะหรือเราเรียกว่า federal court ก็คือศาลส่วนกลาง each state had one vote in Congress โดยสิ่งที่เขาไม่สนใจคือ regarding the site regardless imagine ในข้อเท็จจริงเนาะคือถ้าthat state ในรัฐนั้นเนี่ยนะคะในมลรัฐนั้นเนี่ยนะคะมีคนจำนวนมากๆถ้าคนจำนวนมากมันควรที่จะมีเสียงที่เยอะมากกว่ารัฐที่น้อยถูกไหมแต่มันกลายเป็นว่า every state have the equal representative คือทุก state มีตัวแทนที่เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความ unfair นะคะเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเราควรที่จะได้เสียงส่วนมากหรือเปล่าเนาะเนาะสำหรับ constitution เขาก็แก้ไขปัญหาพวกนี้เนาะ they try to fix this problem by โดยการที่ first they have three branches other than that representation in Congress was based on population ตัว article of confederation เขาไม่ได้ based on population ถูกไหม every state are equal representative imagine นะลองคิดตามนะถ้าเป็นแบบสมัยก่อนนะคะที่เป็นการปกครองเนาะในรูปแบบของ article คือสมมติในคลาสอะ in your class right every term you have like a teacher like PE teacher give you you can vote เนาะว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากเรียนแบบสปอร์ตประเภทไหนif in the class you have like 8 girls and 2 boys in the class เนาะมีผู้หญิง8คนผู้ชาย2คนอย่างเงี้ยแล้วเขาทำการโหวตว่าสามารถเรียน in case นะว่า most of the girls like to play volleyball rather than a football นะคะผู้หญิงส่วนมากชอบเล่น volleyball นี่แปลว่า every term you gonna play volleyball เพราะอะไรเพราะว่าเสียงส่วนมากไง most sounds are from most voices are from the girls right so they vote for the volleyball instead of the soccer or the football อันที่3ค่ะ other than the structure of the government or even the form of the government the third one is the power of the federal government article they limited power Congress they could make treaties they can declare war or they can just handle the foreign affairs สมมติ in case นะลองนึกตามว่าไม่รู้ประเทศไทยจังหวัดไหนอยู่ติดกับพม่า in case เนาะเมียนมาเนี่ยเอาเป็นเชียงรายนะ in case เชียงรายอยู่ติดกับเมียนมาใช่ไหมเชียงรายมีปัญหากับประเทศพม่าเขตชายแดนอยู่ๆถ้าเป็นการปกครอง ruling นะคะin case the powers mostly in the state right และการปกครองในรูปแบบของ article เนี่ยก็คืออะไรเชียงรายประกาศสงครามกับพม่าได้เลยว่าคุณแค่จังหวัดเดียวคุณจะเอาประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยไปมีปัญหานะคะกับทางพม่าได้เลยเหรอเนาะสิ่งที่ Congress cannot have เนาะcouldn't do could not
คืออะไรนะคะก็คือเรื่องของ tax citizens การเก็บภาษีค่ะ they have to request money from the state federal government supposed to able to manage the money develop the countries right federal เนี่ยไม่มีอำนาจในการ collect the tax เขาจะเอาเงินที่ไหนในการพัฒนาประเทศถูกไหม regulate interstate or international right on the other hand the constitution has a stronger powers for the federal government because the federal government could first collect the tax regulate commerce between B/W is between state and nations and maintain the military. The last one is to enforce law directly on citizen. Next one, 1, 2, 3. Okay, we just have 3. And the fourth one, we are talking about amendments per se. Amendment means changing, alter. For the article, in the process of the amendment, the article amendments require like all the 13 states to vote in the same directions. We call it like amendment require unanimous vote from at that time they're just the 13 states so which means that in making it almost impossible to change making it almost นะไม่ใช่แบบ impossible เลยก็คือ almost impossible to change on the other hand for the constitution so they make it simpler for the amendment requires in the constitution they have to proposal 2/3 vote in congress เขาเอาเสียงเป็น majority นะแค่ 2/3 or a convention vote by 2/3 of state why ratification คำว่า ratify หรือ ratification คือการเหมือนแบบ approve อะค่ะ by 3 out of 4 of state legislature or conventions no topic about the dispute between state article no effective system for resolving dispute between states on the other hand for the constitutions there will be a federal court which including the Supreme Court and the resolving dispute. Number 6 talking about the economy. For the article, the federal government couldn't tax and regulate commerce leading to financial problems. They print their own currency, which of course causing the chaos. Federal government can tax, regulate trade, or even create uniform currency. The last one, effective. For the articles, ineffective. For example, of the problems like the activist, one of the activists exposed the inability of the federal government to maintain the order. In contrast, for the Constitution has a stronger and more flexible, allowing the U.S. to function as the cohesive the nation. So, for the summary, the Article of Confederations were stepping stones, but create a government too weak to address the needs of the young nation. On the other hand, the Constitution resolved these issues by creating a stronger federal government with a more effective system of the checks and balance.